रिएक्शन दिवपाचें ना दिवपाचें म्हजेर आहा. पत्रकार रिएक्शन दिवन कितें जालें तुमकां खबर आहा. सो ना दिवप हें बरें दिसता म्हाका सद्याच्या परिस्थितीत. जेन्ना दिवपाक जाय तेन्ना हांव दितलो. मात खरें तें पत्रकारांक लागून जालां काय दिसता तुमकां सर? पत्रकार काम बरें करतात. अशें कशें करप, कशें काडून घालप, कशें घेवप हें आमी शिकता आतां ह्या दिसांनी मातशें. सो आनी पत्रकाराचें काम पत्रकारान करप, आमचें आमचें काम करप. You mean to say the media has quoted wrong in the wrong way? You don't know, you now you spoke in English, so I'll speak in English. What I said is what has happened is because good reporters brought out something which was considered as a reporting in a different way. Now this different way reporting will continue all the time. So it is better that we keep ourselves to reporting within ourselves. Okay, one more thing. You have gone through this phase. If you go I to have see, not no, no, gone no, through this phase. Hello, no, no, hello, as hello. a minister, No, Kada, I have- I'm saying I in this is wrongly. Don't say I'm gone to this phase. I have not gone. I was asked by my party, तेच म्हणटा. Called by my leaders, Correct. Central leaders, requesting me to step down. When central leaders tell me to step down, I step down. You have done it in a good way, म्हटलें भशेन दर म्हणलां आतां. So how do you see that face and this face? Oh, what this is what face. My face is always there. I'm facing now. I'm very happy. You can see me all shining. I work for my constituency. I'm on a grassroots. I'm on a ground. When I was a minister, I had a lot of other responsibilities which I had to take it, and sleepless nights I had to have. Today, the party has given me good rest, and I'm taking rest to bounce back again. So having being a minister is sleepless nights and not being a minister is No, good see, sleep. it depends on who does it. See, म्हाका जेन्ना मिनिस्टराचें काम दिलें, हांव एक्सेसेबल सगल्या गोंयचे जनतेक आशिल्लो. हें म्हाका कोणूच डिनाय करूंक शकना. तुमी डिनाय करता जाल्यार ना सांगचें. ना, ते रातच्या 12 हांव वयर जर फोन मारता. सपोज जर कोणाचो फोन घेवना जाल्यार हांव डायरेक्ट तांकां फोन मागीर करतालो. केन्ना इतलें जातालें, लोड जातालो, कित्याक इतलो लोड जाता की I am also human being. पूण जेन्ना जेन्ना म्हाका गोंयचे जनतेन जेन्ना जेन्ना फोन केलो आनी हांवें बिंदास तुमचे मार्फत म्हजो नंबर दिलो आनी हें कोण हालोवंक शकना. So if I can give my number, if I keep can pick up the phone, आनी हांव गोंय हांव सदां कन्सिडर करता म्हजें गोंय म्हूण. सो हांव काम करता. आतां हितून भितर म्हाका ताका आनी हेका ताका कित्याक कंपेर करता तुमी? Comparison. म्हजें कंपॅरिजन करप तुमी पत्रकारान करपच न्ही. तें It's not comparison, just ask it. Asking म्हजे बद्दल विचार मरे. म्हजे बद्दल, म्हज्या कामा बद्दल विचार, हांव सांगता तुमकां कितें So जाता. after dropping from the ministry, your constituency get work is getting completed. So See, whether it is getting completed or not getting completed, it is a secondary phase. You are all aware of what is happening in Kuchore. I invite you all to come to Kuchore. We will see, show you what is completed, what is yet to be completed, what is going to be completed, what will be completed. All these phases, you come to my constituency, I will show you everything. तर तुमकां सभापती करता म्हणून हें कानार पडटा, कितें तुमकां बीन सांगलां? सभापती, राजपती, चीफ मिनिस्टर, गोंयचो मिनिस्टर, हे सगळे पती पती आसा पळय, ते सुसेगाद बोल्सान पती धरपाच्यो. आमचें कितें आसा पळय, काम करपाचें. आमी जनतेचे मनीस. आमकां लोकांनी आमदार करतले आनी लोक आमकां घरा धाडटले आमदार नाका काम करना जाल्यार. हें लोकांचें राज्य, आमचें राज्य ना बाबा. आमचें राज्य काम करपाचें लोकां खातीर आनी आमी काम करीत रावतले. आतां विशय जेन्ना तुमी सभापती आनी हो पती आनी तो पती म्हणटा पळय, ते पळय हांव डिसायड करूंक शकना. जेंका कोणाक डिसायड करपाचें तांकां करूं. तुमी सांगलें पळय, तुमी डिसायड करूंक शकना. सो तेजेर उलोवन कितें फायदो? सो आमी उलयत रावपाचें. जें हांवें सांगलें पयलीं, स्टार्टींग पॉयंट म्हजो आशिल्लो पळय, सांगला पळय, तोच पॉयंट तेजेर फोकस केल्या. But if they will give the, you will accept it, sir? I am telling you, no, whatever, whoever wants to give, I will decide at the right time. Now nobody asked me also and nobody wants to give me also. Why should I tell you what? Unless you are going to give me something, you want to take me for as a reporter with you, then I'll come with you because these days I'm a little free. So you can take me wherever you're going for reporting, I'll come. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.